Iyi ni radio BBC gahuza miryango. Ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe uteze amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho kuri bbcgahuza.com no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa gatatu tariki 15 z'ukwa 10. Urwego rwa leta y'u Rwanda rukora iperereza mu by'imari FIC mu mpine z'icyongereza rwatangaje ibihano byafatiwe abanyarwanda 25 rurega kuba mu mitwe y'iterabwoba cyangwa kuri tera inkunga. Barimo na Theogene Rudasingwa wahoze ari umujyanama mu biro bya Perezida Paul Kagame. Abivugaho iki? Ibintu se bisohoka i Kigali umuntu abyakira nk'ukuntu biba bije, kuko nka serwakira ibintu biba bidafite ishingiro. Amasaha atageze no kuri 28 leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe we bahanganye wa M23 bumvikanye amasezerano no kugenzura ibihe by'agahenge, batangiye kwitana ba mwana. Iyo baduteye mu gitondo cya none badutera ahantu hatatu ahitwa Kadasomwa ho muri teritwari ya Walikale, badutera Irumbishi naho ni muri Walikale, badutera Gasake ho ni muri Masisi. Hari navugwa mu mikino muri biganiro bibona nini Iradukunda. Ibi byose n'ibindi ni mukanya nyuma ko Siriake muhawe nayo atugezaho incamake yandi makuru ingenzi avugwa ku isi, aratugezaho ari muri studio za BBC Nairobi. Muri Gaza abantu bariko barabika imfungurwa kubera ibiciro biriko biraduga cyane, no mu gihe hari ubwoba ko ihagarikwa ry'intambara ridashobora kuramba. Umudandaza Wihan Yunis yabwiye BBC ko buri muntu afite ubwoba ko itangwa ry'imfashanyo rishobora guhagarara. Abategetsi ba Israel bavuga ko urubero rwa Rafa mu bumanuko rutugururirwa imodoka zijanye imfashanyo uyu munsi, naho hari ziriko zirinjira ziciye mu bindi bibanza. Israel yamaze kugabisha ko izogabanya izo fashanyo mu gihe Hamas itotanga ibiziga by'abari bagizwe ingwati bisigaye muri Gaza. Israel ubu iramaze gusubiza ibindi biziga 45 by'abanyepalestine muri Gaza mu kubahiriza amasezerano yo guhanahana abari bafashwe ku mpande zose. Kenya yatangaje imisi ndwi yo kugandarira uwahoze ari umushikiranganje wa mbere Raila Odinga mu gihugu cyose yitavye Imana afite imyaka 80. Perezida William Ruto yavuze ko yari gihangange muri demokrasi, akaba yari n'inzira bwoba mu guharanira ukwishira n'ukwizana. Odinga yamaze imyaka myinshi ari umukuru w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, atsindwa amatora inshuro 5, akaba yaheruka kwitoza mu myaka 3 iheze. Imyerekano yakurikiye amatora atavuzwe ko rumwe yo mu 2007 yahitanye abantu ibihumbi n'ibihumbi mu bwicanyi utari bwigere bubaho mu gihugu ca Kenya kuva cikukira. Uwo bitoreza hamwe nk'icegera c'umukuru w'igihugu mu 2022 Martha Karua yarungitse ubutumwa bwo guhoza umuryango wabuze. It is with great shock and sadness. Yabaye inkuru ibabaje cyane kandi y'inshamugongo kumva mu gitondo urupfu rwa Raila Odinga. Raila hafi ubuzima bwe bwose yarwaniye ukwibohora kw'abanyakenya n'uko abanyafrika. Ubuzima bwe ni igisobanuro cy'urugamba rwo kubohora byuzuye abanyakenya. For total liberation of the people of Kenya. Umuhari wa M23 ushigikiwe n'u Rwanda wagirije ingabo za Kongo kugira ibitero mu turere uwo muhari ugenzura mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umuvugizi w'uwo muhari avuga ko igisirikare cyakoresheje drone hamwe n'indege z'intambara mu gutera bombe mu bice bibamwo abantu benshi mu ntara za Kivu y'Epfo n'iya ruguru, zihitana abantu benshi ariko nta gitigiri cyatanzwe. M23 yagirije leta ya Kongo kurenga ku mugambi w'amahoro inyuma y'umunsi umwe gusa impande zose zishize umukono ku masezerano abonwa ko ari intambwe hambaye igana kurangiza intambara.
ibihugu vya Pakistan na Afghanistan bivuga ko vyumvikanye guhagarika intambara by'agateganyo nyuma yo gusubira gutana mu mitwe ku rubibe bisangiye kuri uyu wa gatatu. Kare ibinyamakuru vya leta ya Pakistan vyari vyavuze ko habaye ibitero vy'indege ku birindiro vya Taliban mu ntara ya Kandahar hamwe no ku bakuru bo mugwi witwaje ibirwanisho w'abanyepakistan ku mugwa mukuru i Kabul. Abategetsi b'Abataliban muri Afghanistan bagiriza igihugu ca Pakistan kwica abasivile 12 i Kandahar banakomeretsa abandi benshi. Imishamirano yadutsemwo ubwicanyi mu mpera z'iyinga igihe Afghanistan yatanguza ibitero ku bibanza vyinshi biri ku rubibe, yagiriza Pakistan ibitero vyaheruka harimwo na 2 ku mugwa mukuru i Kabul. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin ariko aronera kugirana imigendanire na leta nshasha ya Syria inyuma y'amezi 10 arangiye inshuti yiwe magara Bashar al-Assad atembagajwe ku butegetsi. Yakiriye Perezida Ahmed al-Shara mu rugendo rw'iyo rwa mbere i Moscow. Inkuru ya Sasha Shikta mugiye gushikirizwa na Prime Ndikumagenge. Igihe abitwaje ibigwanisho muri Syria bariko bararangiza igitero cabo cabaye nk'umuravyo bakava Idlib bagashika i Damas mu kanya gato, Bashar al-Assad yaciye ahungira rwihishwa mu kigo c'indege gikuru c'Uburusiya, hanyuma ava ngaho aja i Moscow. Wararongo yabitwaje ibigwanisho ubu niwe mukuru mushasha wa Syria, none yaje i Moscow gusaba ko Assad atangwa no kuvugana kazoza k'ibigo vya gisirikare vy'Uburusiya muri Syria. Perezida Putin yijeje Ahmed al-Shara ko mu migenderanire na Syria leta y'Uburusiya yamye yisunga ineza y'abanyasiriya aho gushira imbere inyungu zayo za politike. Ni ikintu gikomeye ku Burusiya kuba al-Shara yemereye Putin ko Syria izokubahiriza amasezerano yarahasanzwe hagati y'ivyo bihugu. Abashikiranganje bo kwivuna umwansi bishirahamwe ryo kwivunira umwansi hamwe OTAN bari mu nama i Bruxelles baganira ku kongereza ifashanyo igihugu ca Ukraine n'ingene bo kongereza uburyo bwo kwivuna Uburusiya. Umunyamabanga wa leta ya Amerika jejwe kwivuna abansi Peter Hegseth yavuze ko Amerika n'inshuti zayo bizotuma Uburusiya buhatakariza vyinshi mu gihe butohagarika iyo ntambara. Ubudagi bwavuze ko bushobora gutanga miliyoni 500 y'amadolari mu kugura ibigwanisho vya Amerika byo guha Ukraine. Uwo mushikiranganje wo kwivuna abansi kandi Boris Pistorius yavuze ko Ubudagi bushobora kurungika indege zabwo z'intambara muri Pologne, unatange umutahe urenga miliyardi 11 z'amadolari mu guhingura drone mu myaka iri imbere. Prida urakoze Siriake muhabona yo kuri amakuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye duhera mu Rwanda. Urwego rwa leta rw'iperereza mu by'imari FIC mu mpine rwatangaje ibihano byafatiwe abanyarwanda 25 rurega kuba mu mitwe y'iterabwoba cyangwa barishyigikira mu buryo bw'imari. Barimo abahoze mu buyobozi bukuru bwa politike nka Theogene Rudasingwa n'ubw'ingabo z'igihugu nka Kayumba Nyamwasa, ariko ubu bari mu buhungiro. Harimo kandi n'abahoze mu gisirikare cya leta y'uwahoze ari Perezida Juvenal Habyarimana, ubu bari mu mutwe w'inyeshyamba za FDLR. Iki cyemezo kibuza buri wese kuba yagira icyo akorana n'aba bantu mu rwego rw'imari ndetse n'imitungo yabo ibonetse igafatirwa. Inkuru ya Jean Claude Mwambutsi Kigali. Urutonde rwashyizwe hanze n'ikigo cy'ubutasi mu by'imari Financial Intelligence Center rugaragaraho abantu 25 barimo umugore umwe, Lieutenant General Gaston Iyamuremye uzwi nanone nka Victor Byiringiro, imyaka 76, yamenyekanye mu mutwe wa FDLR akaba ari nawe unawuyoboye. Itangazo ryasohoye rivuga ko uyu akekwa kuba ari mu karere ka Warikare ka Repubulika Demokarasi ya Kongo. Nkuko bivugwa n'iri tangazo, uyu niwe uyobora umutwe wa FDLR, wakaba yaragize uruhare mu gutegura ibikorwa byibasira u Rwanda. Undi ni General Major Pacifique Ntawunguka uzwi nka Omega. Uyu nawe ngo akaba ari mu gace ka Warikare, kimwe na mugenzi we ashinjwa kugira uruhare mu gutegura ibikorwa by'iterabwoba byibasiye u Rwanda. General Major Antoine Hakizimana imyaka 54 we abarizwa mu mutwe wa CNRD FLN, agashinjwa kuba yari ku isonga y'ibitero byagabwe n'umutwe wa FLN mu gace ka Nyaruguru. Leta y'u Rwanda ivuga ko uyu musirikare abarizwa mu gihugu cy'u Burundi. General Kayumba Nyamwasa yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, aza guhungira muri Afrika y'Epfo, ari naho akiri ubu.
ubutegetsi bw'u Rwanda buvuga ko uyu mugabo w'imyaka 67 yagize uruhare mu bikorwa by'iterabwoba ndetse akaba yaranabihamijwe n'inkiko zo mu Rwanda. Major Rudasingwa Theogene ari mu bashinze umutwe wa RNC kimwe na Kayumba Nyamwasa. Itangazo rivuga ko uyabarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ashinjwa kuba yari inyuma y'ibisasu bya grenade byatewe mu mujyi wa Kigali hagati y'umwaka w'2010 na 2013. Mu basivile bari kuri uru rutonde ku isonga haza Padiri Thomas Nahimana. Uyu mugabo ukunze kumvikana anenga ubutegetsi bw'u Rwanda, akunze no kugaragazwa nk'umukuru w'ikiswe guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Uyu nawe aregwa guhuza ibikorwa by'imitwe y'iterabwoba ndetse no kwitera inkunga y'amafaranga. Uretse abasirikare n'abanyapolitiki, uru rutonde rugaragaraho n'amazina ya bamwe mu bantu bazwi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Abo ni nka Jean Paul Turayishimiye na Musabyimana Gaspard wa Radio Inkingi ikorera ku muyoboro wa YouTube. Bombi baregwa iterabwoba no kwifashisha itangazamakuru bamamaza iri terabwoba. Umugore rukumbi uri kuri rutonde ni Uwizera Christine ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aregwa gushyigikira umutwe wa FLN ndetse no gushishikariza iterabwoba. Itangazo rivuga ko kunyuranya n'iki cyemezo ukaba wakorana n'aba bantu bishobora gufatwa nk'icyaha giteganywa n'itegeko rihana ibirimo icyaha cyo gukwirakwiza amafaranga afite inkomoko mbi, iterabwoba no gutera inkunga ibikorwa byo gukwirakwiza intwaro zirimbura imbaga. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamuryango, i Kigali. Urakoze Mwambutsa. Twagerageje kuvugisha umuyobozi wa FIC nyirizina adusubiza mu butumwa kuri WhatsApp ko ayandi makuru ari ku rubuga rwabo rwa interineti. Ariko twavuganye n'umwe mu bavugwa muri uru rutonde, Theogene Rudasingwa uri Washington, akaba ayobora ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe. Ibintu se bisohoka i Kigali umuntu abyakira nk'ukuntu biba bije, kuko nka serwakira ibintu biba bidafite ishingiro, bakagira batya bagashishimura nyine ilisiti iteye kuriya, bavuga ko abantu bakora ibikorwa by'iterabwoba, ibintu bidafite ishingiro. Kuri jyewe rero mu by'ukuri mbifata nk'ibisanzwe, uretse ko biba bitangaje nyine kuba leta yakora ibintu birimo amafuti nka biriya, ibinyoma gusa. Uravuga ko ubifata nk'ibisanzwe, ariko ni ibintu bimeze nk'ibikomeye kuko barabashinja kuba abaterabwoba. Ariko ubucye ko jyewe bankatiye muri 2011 ngira ngo bankatiye imyaka, ubu ngendana igifungo bankatiye cy'imyaka 24, kandi nibyo baturegaga icyo gihe ko tukora ibikorwa nka bene ibyo ngibyo. Ariko murabizi, ngira ngo mugomba kuba babisomye, abanyarwanda benshi barabizi ndetse n'abanyamahanga barabisomye uko bashaka kunyica. None se umuntu ugukatira imyaka 24 agashaka kukwica, kuba yakwandikaho noneho ibyo ngibyo ko ukora ibikorwa by'iterabwoba, ariko nyine tuzabikurikirana. Uretse ko umuntu atashakisha ubutabera mu Rwanda, ntiwabushakisha mu Rwanda kuko ntibubayo. Ahubwo iyo leta itorega ibyo ngibyo niyo ahubwo ikora ibikorwa by'iterabwoba, uretse mu Rwanda ndetse no mu karere. Kuba bafashe icyemezo cyo kubashyira ku rutonde rushingiye ku baterabwoba, cyane cyane mu rwego rw'ubukungu, se hari imitungo mufite mu Rwanda cyangwa se iyo mufite muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mufite impungenge ko ishobora gufatirwa? Uretse ko iyo mitungo nta niyo dufite, iyo twari dufite mu Rwanda barayitwaye, ariko no hanze aha ngaha n'icyo gihe bankatira imyaka 24 muri 2010 bari bohereje ibyo bita extradition, impapuro z'amategeko zisaba ko wakurwa aho uri ukajyanwa mu Rwanda. Ibyo rero leta y'inahangaha yabiciye amazi kuko nta shingiro byari bifite, n'ibintu bishingiye kuri politike nyine mbi y'u Rwanda. Ibyo rero ntabwo ari leta y'inahangaha, ari hirya no hino ku isi, ntabwo bigeze babishyiramo uburemere, ntabwo bigeze badufata ngo badusubizeyo. N'ibyo ngibyo rero banditse badushyira urwo rutonde, niko bizagenda kuko ntawe uzabiha agaciro. Ariko ngira ngo biba hariho leta ya mbere, ubu leta yarahindutse, ntabwo se n'ibyemezo bishobora guhinduka. Ndavuga muri leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo urebye mu by'ukuri bigomba kuba ari byo Kagame atekereza,
ariko ntabwo leta zindi aha ngaha niyo zihindutse iracyari leta igendera ku mategeko. Ku rutonde rwasohowe ruriho amazina menshi harimo n'iryawe, harimo n'umwirondoro w'abamwe muri abagize uru rutonde nka nimero za pasiporo cyangwa se abafite ubuhunzi, hariho nimero z'amakarita y'ubuhunzi bwabo. Nta mpungenge ufite ko bishobora kugukumira mu ngendo zawe wowe usanzwe ukora? Oya, na gato rwose, na gato, nta kizigera nta mpamvu ngewe mbona nshobora kudindira mu bikorwa byo nkorwa, nta bikorwa bibi byo nkora. Eugene Rudasingwa, tugeze ku isaa 12 zirenzeho iminota 45 mu Rwanda no mu Burundi. Mu kanya turagaruka ku makuru arambuye. Iyi ni BBC Gahuza, yumva no kuri bbcgahuza.com cyangwa kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho. Ndi Prudence Ngiyumva. Ibiganiro vya BBC kuri radio Humuriza mu Burundi ni ku murongo wa FM 99 n'ibice bitandatu. BBC Gahuza Miryango. Tugaruke ku nkuru twabagejeje ejo hashize y'amasezerano hagati y'intumwa za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abarwanyi b'umutwe wa M23. N'ubwumvikane bushyiraho urwego rugizwe n'abahagarariye impande zombi bazagenzura ukurenga ku gahenge k'amahoro. Ariko hadashize n'amasaha 28 bumvikaniye i Doha muri Katari, umutwe wa M23 wamaze gushinja Kinshasa kugaba ibitero ku barwanyi bawo. Mu itangazo M23 yasohoye iravuga ko yatewe muri Masisi na Walikare. Umuvugizi wayo ni Oscar Barinda, tukaba twavuganye mu kanya ntangira mubaza ibikubiye mu masezerano bumvikanye. Ku munsi w'ejo tariki 14 z'ukwezi kwa 10 2025 twashyize umukono ku masezerano yo kubahiriza agahenge karambye. Muziko kari muri ya masezerano fatizo twashyizeho umukono kuri 19 ukwezi kwa 7 Declaration de Principe. Karaka kabiri kubahiriza agahenge karambye. Rero ejo twashyize umukono ku buryo tugiye kubahiriza, dushyiraho n'akanama kazagenzura no gukurikirana ibyako gahenge kugira ngo tugire amahoro arambye, kugira ngo noneho tujye muri bya biganiro nyakuri byagomba gutangira ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8. Ubwo ako kanama kazaba kagizwe n'abande? Akanama kazaba karimo abantu umubare ungana wa leta ya Kongo na AFC, hakiyongeraho abantu bazava muri EGVM, ariko kanama gashinzwe ubugenzuzi muri ICGLR, umuryango w'ibiyaga bigari. Hazaba harimo MONUSCO ariko ifasha cyane mu rwego rwa logistique. Hazaba harimo n'intumwa za biriya bihugu bidufasha, harimo intumwa ya Katari, harimo umuryango w'abibumbye, harimo ndetse na Amerika nka observers, indorerezi. Muravuga ko ayo masezerano ari ayo gushaka kureba uko agahenge gakurikizwa. Ariko ubu tuvugana ku wa gatatu haravugwa imirwano, guverinoma irimo irabashinja ko abarwanyi banyu ngo bateye bongeye gutera kandi. Nibo baduteye mu gitondo cya none, bohereje indege za Sukhoi 25 na za drone badutera ahantu hatatu ahitwa Kadasomwa ho muri teritwari ya Walikare, badutera Irumbishi naho ni muri Walikare, badutera Gasaki ho ni muri Masisi. Urumva ni ku mupaka wa Masisi na Walikare. Rero nibo baduteye be gutanguranwa kurega. Ako kanama kazaterana nyuma y'iminsi 7 ku itariki 21 z'uku kwezi. Ariko icyo tubahamiriza umunsi nuko baje n'izo ndege zabo na za drone zabo bakajugunya amabombe mu baturage aho hantu hatatu mvuze, ndetse n'ingabo zabo zo ku butaka zigashaka kwasatira ziza mu birindiro byacu. Niba ayo masezerano mwayagezeho ku itariki 14 nk'uko wari umaze kubivuga, hatarashira n'amasaha 28 akaba atakurikijwe, ubwo ayo masezerano arashinga? Urabona leta ihora ifite umugambi wo kwisubiza utu duce twose twagezemo, kandi ariyo yanatumye tuhagera yuko twebwe tugifata Bunagana kuri tariki 13 z'ukwezi kwa 6 umwaka wa 2022 twabwiye guverinoma tuti twebwe ntabwo tugamije kugera mu bindi bice, ntabwo tugamije kwigarurira ibice, twe turashaka amahoro, mutwemerera ibiganiro by'amahoro tubasubize Bunagana maze tuze twicare nk'abakongomani tuganire.
barabyanze rero muzi ko umukuru w'igihugu kuva icyo gihe yavuze ati ndagacibwa ijosi nkiriho ntabwo nzegera nicarana namwe n'aba bantu ntabwo nzegera nicarana. Twitaga abateroriste icyo gihe abantu b'iterabwoba ari inangira. Niyo mpamvu twagize muri utu duce twose turimo, noneho ajya no mu biganiro ariko abizamo bigura intege, abizamo nta bushake abifitemo. Niyo mpamvu buri gihe cyose mbese bitanihuta ngo tugere ku musozo wa ku mahoro arambye muri Kongo. Oscar Barinda, umuvugizi wa M23, tukaba twagerageje kuvugisha leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko ntabwo biradukundira. Reka noneho turuhukire mu mikino na Yves Bucyane Kigali. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Yabashuje bakunzi b'imikino kuri BBC. Ayuyu munsi Nyahere muri Afrika, ikipe ya Bafana yongeye gusubira mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi ku nshuro ya mbere kuva yakirira irushanwa mu mwaka wa 2010. Ni nyuma yo kuba ya mbere mu itsinda rya gatatu inyagiye Amavubi y'u Rwanda ibitego 3-0 ihita ica kuri Nigeria na Benin kugeza mbere y'imikino y'ejo niyo yari ku mwanya wa mbere irusha amanota 2 Bafana n'amanota 3 imbere ya Nigeria. Ariko Benin yarayikubiswe na Nigeria ibitego 4-0 aho rutayizamu Victor Osimhen yatsinzemo wenyine ibitego 3. Afrika y'Epfo iba ikipe ya 9 mu makipe ya Afrika ibonye itike nyuma ya Maroc, Tunisia, Misiri, Algeria, Ghana na Cape Verde, ndetse ukongeraho na Senegal na Cote d'Ivoire nazo zaraye zibonye itike. Mu makipe yarangije ku myanya ya kabiri ashobora kuzahatana mu yandi majonjora ni Gabon, Burkina Faso, Cameroon, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Madagascar, Nigeria, Namibia, Uganda yarayitsinzwe na Algeria 2-1 ndetse na Niger. Ahandi Cristiano Ronaldo yarayatsinze ibitego 2 ashyiramo amateka mashya yo gutsinda ibitego byinshi mu mikino y'amajonjora y'igikombe cy'isi, ariko ikipe ye ya Portugal yashoboye gusa kunganya na Hongrie ibitego 2-2 mu gihe Ubwongereza bwaraye butsinze Latvia ibitego 5-0 bugahita bubona itike y'igikombe cy'isi. Portugal hasigaye iminota mike ngo ibone umwanya mu marushanwa ataha azabera muri Canada, Mexico na Amerika. Yishyuwe igitego cya kabiri ku munota 91 n'umukinnyi wo hagati wa Liverpool Dominique Szoboszlai. Soreze ku makuru avugwa ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi ikipe yo mu Butaliyani ya Inter Milan yinjiye mu irushanwa ryo gusinyisha umukinnyi myugariro wa Crystal Palace Mark Gehi. Ni mu gihe Liverpool ari yihabwa amahirwe menshi yo kwegukana uyu mukinnyi w'umwongereza w'imyaka 25. Chelsea na Barcelona zo ziri gukurikirana rutayizamu wa Dinamo Zagreb Cardozo Varela ufite imyaka 16. Ni mu gihe ikipe ya Brighton ivuga ko idateganya kugurisha umukinnyi wo hagati wa Cameroon Carlos Baleba. Ayo niyo y'imikino nabateguriye. Gendi Yves Bucyane. Mu kiganiro runana cyo kuri wa kane twabateguriye mukobwa reka nkubwire kuba ndi umukene ndabizi no kuba ncumbitse ndabizi, ariko ndagira ngo nkumenyeshe ko ibyo bitaguha uburenganzira bwo kwirirwa usambana n'imbwa n'ingurube n'imisega n'imbeba zo ku gasozi zose. Uvuze ngo iki Pasika ngo nagiye gusambana n'imbeba n'imiserebanya? Atari imbeba n'imiserebanya se ko watinye kubasanga ko watinye kubasangara. Ni 12:45 kuri BBC. Nejo rero ku wa kane hano kuri BBC gahuza miryango no mwanya none w'ikiganiro cy'abagore cyakozwe na Patrick Waso. Ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze muri iki kiganiro cy'abakenyezi cyo kuri wa gatatu itariki 15 ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025. Muri iki kiganiro tuganira n'umugore umwe rukumbi arongoye intara imwe muri 5 zigize Uburundi. Denise Ndaruhekere arongoye intara yagutse ya Buhumuza. Uyu mufasoni ninde? Yatanguye gute ivyo bikorwa vya politiki? Afatanya gute ako kazi no kwitwararika ivy'urugo rwiwe? Inyishu atangura tubwira uwo ari we. Denise Ndaruhekere jewe
nkaba ndamutswa intara ya Buhumuza uyu munsi guhera ku itariki 3 z'ukwezi kw'indwi ku mwaka wa 2025. Jewe rero natanguye kuja mu bijanye n'intwaro hari muri 2014 ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatatu, aho umukuru w'igihugu yangena kuba umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Muyinga, yarajejwe ivy'imibano, inkino n'imico kama. Ivyo narabibayemwo gushika mu 2020, aho mu 2021 bihindukiye hakajamwo byo mu biro vy'intara kwa buramatari habaho abo bita abayobozi bishikira, cangenwa kuba umuyobozi mwishikira wa buramatari w'intara ya Muyinga. Niho rero nabandanirije ejo bundi muri 2025 amatora aheze, cangenwa kurongora intara ya Buhumuza. Imbere yuko nja mu vy'intwaro nari nsanzwe ndi mu gisata c'indero, aho nari ndongoye ishure ryisumbuye rya Lycée Communale Kamaramagambo, naryo nyene nkaba narigiye ko mvuye ku ishure ryisumbuye rya commune ryitwa College Communale Buvumbi. Ivyo rero maze gushika mu vy'intwaro byaramfashije kugira ngo nshobore kwiyorienta neza canke gukora ibikorwa ntuje. Amabanga mujejwe yo kurongora intara no kuba inarugo muyabangikanya gute? Jewe rero tuvugana ndubatse, mfise uwo twubakanye umufasha hamwe n'abana 3. Abo bana 2 bari muri kaminuza, uwundi umwe nawe ari mu mwaka wa 11. Kugira ngo dushobore kurangura ibikorwa bijanye n'ivy'intwaro neza, bisaba ko tubanza uwo twubakanye tubanye neza, tukavyumva kumwe kugira ngo n'ivyo mu rugo tube tubitunganya neza. Ukijanye no gutunganya ivyo mu rugo ubifatanije n'intwaro navyo, nuvuga ntisi umutwaro muremure, kuko uraheza ukamenya ingene uvyipangako, ukamenya umwanya w'ibi n'umwanya wa biriya. Hanyuma ikindi kiba gikenewe no kwama turiko turagiriranira ibiganiro n'uwo twubakanye, ivyo mba mfise nk'amaprograme nkabimubwira, ivyihutirwa nkabimubwira, ibisaba ko nja handi hantu nkabimubwira, kugira ngo nawe yumve yuko hari ivyo menya ingene abaranyunganira n'abandi kandi dusanzwe tubana muhira bashobora kuba baranyunganira umwanya mba ntahari. Ingingo mufata nka buramatari wo mukenyezi, mubona abagabo bayikurikiza vyoroshe? Barazubahiriza kandi bategerezwa kuzubahiriza, kuko batazubahirije ntiboba bagagaye jewe, boba bagaye wantumye nawe ni nyene shubahira umukuru w'igihugu. Bategerezwa kubona yuko ingingo dufata tuzifata kandi ziba zisunza amategeko. Ni iyihe manuro mwoha abigeme kugira ngo nabo nyene bazoshobora gushikira ibibanza bifatirwamo ingingo? Nk'impanuro noca ntanga ku bakiri bato kwaruka rw'abigeme, n'impanuro zibahamagarira kwiga. Hari igihe ushobora kurondera umuntu afise profile runaka, mugabo ugasanga nturi kuramuronka vyoroshe, bivanye nuko kuntu urwaruka rw'ubu rudahurumbira amashure ngo biga amashure maremare. Mu misi izoza tuzosange abakenyezi ari benshi mu nzego zifata ingingo, kuko no ku mashuri ubu turabona yuko kuraraba abana b'ishure basohotse usanga bigema ari bo benshi cyane. Nivyo rero twifuza ko uko ari benshi mu mashure no mu baheza barangiza amashure bakarangiza za kaminuza boba benshi, kugira ngo igihugu nicabakenera kibaronke vyoroshe. Ikiganiro c'abakenyezi cy'uyu munsi kigarukiye ngaha, naho butaha. Arakoze Patrick Waso no mupfasoni baganira nabo batugejeje ku musozo w'ibiganiro byacu byo kuri uyu wa gatatu. Gusa mbere kuva muri studio nakubwira ko urwego rwa leta y'u Rwanda rukora iperereza mu by'imari FIC rwatangaje ibihano by'abafatiwe ibihano by'abanyarwanda 25 bafatiwe ibihano kubera gukekwa cyangwa se gushinjwa kuba mu mitwe y'iterabwoba cyangwa kwifasha mu buryo bw'amafaranga. Barimo rero na Theogene Rudasingwa uhoze ari umujyanama wa Perezida Paul Kagame, ndetse na Kayumba Nyamwasa wahoze ari umugaba w'ingabo. Naho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abarwanyi b'umutwe wa M23 barashinja leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubatera nyuma y'amasaha atageze no kuri 28 bumvikanye
uburyo bwo kugera ku gahenge idoha muri Qatar. Aya makuru ushobora kongera kusanga kuri bbc.gahuza.com. yarayobowe na Nini Nadukunda, twafashijwe na Volodymyr Muzechka. Gendi Prudence Nyuba akoze gutemo BBC Gahuza Miryango. Kuri uyu mugoroba uraraharyana.